Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel bocil teman-teman. Dia sakit perutnya, lagian makan kagak kira-kira, katanya persiapan pengen puasa. Kesianan bener, penasaran ban teman-teman. Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Halo guys, teman-teman semuanya. Ini hari aye mau mukbang nih teman-teman. Pan bentaran lagi mau puasa nih ya. Aye mau puas-puas nih, makan banyak nih. Wah, mantep-mantep bener-bener dah makanannya. Nih aye mau mulai dari ini ya teman-teman, yuk makan yuk. Enak banget. Wah, mantul yang ini emang masakannya aye mah paling top dah. Wah, mantep teman-teman, mau kagak? Astagfirullahaladzim, entong, bagaimana sih tong? Makan kayak begitu kayak kesetanan. Ya Allah, banyak bener. Iya mak, enak banget mak. Iya, aye pengen makan banyak. Pan persiapan mak. Ini aye puas-puasin makan dulu. Apanan besok pengen puasa gitu mak. Kagak gitu juga entong. Lagian itu pan emak masak buat acara munggahan ya. Iya itu dah. Ya ampun si entong apa gimana sih ceritanya? Aduh. Pan masih banyak mak. Entong makan begini dulu mak. Ya ampun tong, jangan tong, sakit perut nanti. Ih, gimana sih? Enak banget teman-teman. Wow, teman-teman ada yang mau kagak ini? Pedas. Aduh, ngapa nih perut saya? Aduh, sakit bener teman-teman. Aduh, nya, aduh, perut saya sakit banget nih, nya. Nya mah kemanain sih? Aduh ya Allah, nya kemana nya? Tolongin aja, pengen tolongin nya. Aduh si nya mah, ampun dah, nya. Nya, aduh dia si nya. Aduh nya, perut aja sakitnya. Nah, pan udah nya bilang. Entong. Nah, terus bagaimana nih? Ya udah, ayo kita ke dokter aja dah. Lagian kalau dibilangin jangan makan banyak-banyak kayak kesetanan begitu. Ya udah sini ke dokter. Sakitnya. Dokter. Lah, ngapa itu bocah? Ngapa tong? Ini dokter, katanya ini sakit perutnya, kebanyakan makan kayaknya ini mah. Ah, begitu ya? Ya udah sini dah. Sini ayo obatin. A few moments later. Ma, yang sakit pan perut aye, ngapa dibelit begini, ma? Ini aye sakit perut, ngapa jadi zombie, jadi mumi ini, ma? Udah mah kata apa? Udah dibaginin ah. Aduh, kagak bisa lebaran Daniel tong ah. Gimana sih?